Dus e kaso i e lei tòg tin algun kosnan diferente di otro. Anos ta di opinion ku e kasashon, nos a apelá, ke nos ke warda e veredikto den kasashon. Ora e veredikto bin i ta duidelik kiko mester wòrdu hasí, nos lo hasiel e tambe. Pero si in de meantime parlamento ya a pasa un lei, ora e veredikto bin ku nos ta wak ki direkshon kasatsi ta bai, anto e ora nos por evaluá si e lei ku ta wòrdu tratá den parlamento ta sufisiente si òf no. Ta dependé, e ta hopi, e ta hopi difísil, e por ta hopi kompliká. Wak, bo por bai haya algun parti ta overlap otro, bo por bai haya parti ku ta tegenstrijdig ku otro, i bo por haya kosnan ku por bai masha bon huntu ku otro, pero e ta difísil i e no ta responsabel, na mi opinion, pa awor aki nan antisipá riba kiko hues ta bai bisa, riba kiko lei ta bai bisa, anto ora kiko nos tin ku hasi. Ami ta tum'é one step at a time. Na e momento ku tin un veredikto di hues, nos lo kumpli ku veredikto di hues, esei ta lokual ku semper mi a bisa, i e ora nos lo bai mira kiko ta lokual hues a bisa nos, i nos lo tin ku evaluá kon nos tin ku hasi un assessment di e situashon. Si e lei a pasa, te ora nos tin ku bai weta, oke, kiko hues a bisa, kiko e lei ta bisa, Kiko ta e diferensianan? Tin kosnan kontradiktorio, kon nos ta dil ku esei? Tin kosnan ku e ora nos tin bai kambia lei, no? Si nan a pasa e lei kaba, nos tin bai kambia e lei si tin kosnan kontradiktorio. Si tin buraku, si tin espasio ku no a wòrdu reglá den e lei, nos tin ku regla esei ainda. Ke men, e ta, e ta, e ta, awor akinan e ta muchu prematuro pa antisipá. Esaki ta un di e temanan ku no tin un liña di partido riba dje. Partido a ekspresá su mes, parlamentarionan ta tene kuenta mas tantu posibel ku lokual ku partido a ekspresá, partijraad. E achterban di partido, pero cada parlamentario ta liber pa vota segun su conciencia. Esei ta un palabracion cu nos tin den partido riba e topico aki. Por cierto, mescos ta e caso na.